ko strawberry cara telang di hinanya sewi rufai kabo. Hello guys, jatana lamsogo ani blog ang tini bike ni simin start khaisinai ani blog ang tab thangui tongo otisori wo ani bike kotor songi parawo tab hingge duptolio sokpainani naikha phono gano jangma sobai manirok mia horo wadaina bar kotor phainai bufang rok bai jak lama kesaro bojak bai tongkha haipano boinor bai rekha kono motte kisi life haisiwo tikisa phong aisiri rok sokpaikhe lama kejar siman kamu lain yang tang kamu hepan kok kurui tapi to laika gendang no funugano aro sogai maniro I konasigi huk sokja khatal chak ong tongkha a jagao tau huk ni mai te mokarok kai dekhe belai no nokba sip ke tong thotok te nai thotok ong nai tau hingke sokpaikha Potisari bajarok lai phaine mondir hatai amo hingke horisan hatai hinjago o jagao bosurpati no ras mela ongo belai no mela kotor je sokpaya horok phai motai rok khulumpai di o jaga mondir tongo horisan mondir o hatai belai no tongthok nokbar sip tabo hingke sokpaikha bai borong ni nok ganaro o ko borong ni nok no hunjagui tongkha nok sakatui si bike ma cholio haini bagui nai lama bo tongsa si ba chikon sa haini bagui camera angle rok loriwo thukuba ko ongui ko borong ni nok asok long journey khai phaimani yagolo tabuk si sokpai chini destination no bakha tongthok ongkha tabuk si leveling kha phum kaham miani video tini siang tengman chiwo miao ani mobile charge pai thangai nai ko charge kore hingke mia horok current phaimani si 7 rok baji khana hingke charge rubui tabuk si phungo si ang video khaimano hingke chongtini nogo kifil nai hain bagai kumui borok aromai chari rok hanai chono hingke tabuk pukri arom lai nai hingke phono gana nong nabu arom lai mani tam kona habi tongkha tam sanam tongsari saya. Ya tahu. Nong nai. Obo kumuni bipiong ani dara bo ano ko strawberry cara telang di hinani sewi rufai ka bong neroni oke pokai khum oke strawberry nai genang nogo telangi kai ni bothai de thai jaiman papai banong seseman nak sewi nai thay lang xem này để bác sĩ call cả ra mà xem em khang suy tông nhang nó hả mà putul ni mo call hang bang kha có yang tin cái aru cái tí phayo yang cái jal bonan bagai ready cái menu bumang noi tongo aban loge twinkle bo masa tongo oh khorok sa se masa ya okay yang cái aru na bagai busy yang cái rom na bagai ready yang ke salsak cakung tongkha dok bal masak manangkha nangkha nin babu nakha a kapra tike kapra tongkha batini le nomor bong sipang no da ti sama ka koi ta ti sama ti sade babu ti sade mas manya dok
Oke. Kari thang. Yo, makan gor sarbayu. Kaprai tongka. Chúng ta aram lên này nhé đọc hả? Ta bông ta aram bây giờ thằng lấy chồng rồi. Bộ cái tí chắc balti spy ở yang này. Ok, vậy vậy cái tí khơi phải này. Orang sab kik lai rakha kumai je. Abang ke ani baik cas namai tonggo chini bagai bagai phongai sri sri chimi baca ke pora sapung samung khlaite no bopai leya. Sab ni passion kini kom kan thau hindi wara noksar chẳng cái trà bạc này đâu. Tambah muri deh. Ruisi dah banyak. Angsa nama tu ya. Kuenya apa sih besi telang nih. Tini ke jingga be alu te a hai ke song nai abai hingke alu sonam tonggo yang angga a seri tonggo angga kating romani rok hai kar furu kha hai tongko rui rok mai ke to song bai kha abu tabo hingke mai salai snai moi bo kubang ma bokjak yang hingke bachoi mawoi ani besai heke calanya nasuk ja sung mai rok sabai kha abai ani bagai koi sanamai tonggo gonai di asuk bang ma saya tese phatoi kong khajau khaisa phat yu go bot ko biang khuja kha bot biang khuja ko o apaman ani loge hacker basuk jang nai dinara ko chung awan khlai sana bagai nyai tabo hingga awan korok lai tongo hingcharo ani bai ana khlai chari ro honai pho haini bagai nyai khlai tong layo kisa ke rudi ongga karan thang payu hingke ma khaya hingke osok khaya tabo ke awan khai chari na bagai nyai तैयारी चल रही है ये है उनकी बेटी हेलो हेलो गाइस अब उनके बॉयज ला तू माय चैनल काम अब का बॉयज ला नाइ करा कोरक माने बनि बनि जराते हारा कोराम सो गाइस आवन डॉग सर्वे के को नाइदि कचाक के बेलानि थगे थके तीन वीडियो असंग नং सिनाय kaisa romi negrana ko lafang tongkha kaisa chanya men belain kothok ke nai tamon bagai hambai।